Saluton kaj bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Estas malfrue, estas vespere ĉi tie en Amsterdamo, ĉar mia labortago estis tre longa, kaj do mi finas ĝin per la kutima ĉiutaga medito. Hodiaŭ mi proponas al vi leteron de Zamenhof. È la iaro 1908, numero 42, en pagio 453. Temas pri respondo al Esperanta evoluo en Grenoble. Do, en 1908 estis la momento in cui volo reformi Esperanto estis plej alta. Do, kion diras Zamenhof, estas la sekva. Mia opinio pri la bezonoj de nia lingvo, precipe en la nuna tempo, estas iom alia ol via. Mi, tamen, ne volas altrui al vi mian personan opinion. Sed, kvankam mi forte dubas, ĉu via intencata maniero de agado en la nuna tempo estos utila? Mi tamen kun plezuro konfesas, ke ĝi estas tute honesta kaj lojala. Kaj mi estus tre kontenta, se ĉiuj personoj, kiuj deziras nun reformojn, sekvus vian plene aprobindan manieron. Do, mi ŝatas multe ĉi tiun aliron de Zamenhof, kiu aperte, malferme, sincere, trankvile agnoskas alian opinion pri grava temo, sed estas respekto por la aliulo, char li estas loyala kai honesta. Kai mi volas instigi nin fakte, ne nur vin, ankaŭ mi mem. Mi volas includi min mem en la kun medito, kiel ĉiam. Kun mediti pri la gravezzo de loyalezzo cae honestezzo, ciu facte permessas reciprocan respecton, ecce en la caso de malsamai opinioi. Ja, cae ciu tio estas facile o malfacile attingebla, en mia esperto. E la rilato e con la aliei. A parte chi am temas pri afero, chi un ni consideras grava. Do, jen la medito hodiaŭ, mi dankas vin pro via atento, ĝis morgaŭ kaj kiel ĉiam antaŭen, senfine.